Duzi twabaire mu kooti ngeri abantu 30 balitwala Kyabazinga mu kooti. Mbuluno olusozi lwaibwe. Abasoga timubaako na nsonyi. Eri omuntu yabanga kuno olusozi yabaawa. Lukumira lwenda atano na emeka nga bali kuzimba wano olubiri. Waba eri yali azaalibwa. Obabuuza oti ettaka lyo ligemale ku Kyabazinga kuzira. Ayi tuli mu kooti tuli kutwala Kyabazinga gavumenti okuna mu kooti okulemesa Uganda okukolebwa ebintu bino bana tujja kuba bakambwe. Ndikwenda abasoga mulwanire ettaka lyemmwe eriri public. Ndikwenda abasoga mutayikiriza muntu yena kuidda kutwala ku ettaka lya Igombola obona obugayiga bwaki bwa busoga. Tujafuna ebintu bingi biti. Ni Makerere gikobe ebudondo nti woba nga tolikola kye twenda tuzira ettaka litukola ki etukuwa ate tuzira ettaka lya bwerere. Okay? Lino isomero lidda kukyusa obusoga singa abasoga bakola ki balikozesa. Kyova bona bulido mbakoba nti mutereke ettaka mwidhafu nebinene. Mwamba nga ndikulwanisa abebudondo ndikulwanisa abawa tuliwe muwayo lyaki buli lwoba neitako idhafu naki ebinene. Baba Kyabazinga yawayo eka 25 wantu je mekumi donkani. Era olwaleero ndagire ba opening up bafune eka 15 edindi tudiweyo okusinga ifo kuidda okudiba iba n'okuditunda tukolemu ekintu kijja okuyamba Uganda n'okuyamba obusoga. Mulikuloza nti abaana abasoga batono abasoga babaire mbangi. Actually they are the majority. Ekyokubiri chairman tulina okumwebaza atwala ekintu kino nti bano bana babaire wano yabasomesa bwe yabona nga tene diriba daza yadisasula. Yoje betaligase ya Kyabazinga gawona depo okuna okuba nti ettaka lino ekifo ky'okuli kulizimba ku obuboto tuli wayire liyambe Uganda yona n'obusoga buno ekyo kitwende. Yakola omukwano ni Sheikh atwala Sharjah yamuwa ekirabo kino kyali kirabo kya Uganda tikyali kirabo kya busoga. Tukola ku nti ekirabo kino kiri ku ettaka lya Baba Kyabazinga gavumenti okuna. Kwegano bw'obuuza relevance ekisooka eisomero lino ligaba certificates editalida kumanya bumame nti ndi mukenkufu mu economics nga muvawala nti nsomera ebitabo by'abanange nabikenkukamu era mbusoga muno mwanti ayino omusaada mugezi ayi tukola nga ku kyange kiyaka eisomero lino likusomesa wafuluma ng'olina ky'osobola okwekolera. Abaana bembu boine wano oba boine nti owundi alina diploma level 1 owundi alina diploma level 2 ekyo kiraga kikyosobola okola oli wa diploma ayo osobola akola ki. Mu Uganda wano tugaba empapula nti olina diploma okuva ekyambo kikitegeeza nti olina kyosobola okola. Nendawulira isomero lino osobola okuba ni degree ni PhD mu mechanical nga bano abakola mu kira aye nga tosobola kwokya motoka. Eisomero lino likwegesa okwokya motoka lyakuwa ni level luzi twa testing level ndabana ifa ba PhD abali wano twaba wa level 2. PhD kitegeeza nti olina obumanyi aye tegeeza nti olina obukozi ate ensi eno saawa eno n'ensi yona mu nsi eri kwenda abantu abalina kye basobola okwekolerawo.
ndikwenda okulabula abasoga nti no diguli de tuli kufuna dirimala nga dirivuga omulimo mulungi aye okuvuga bodaboda wetaaga diguli ojja wafuna diguli wasomera emyaka 2 waida wakola ki wavuga bodaboda eira diguli datwalanga maofisi gakaaliwo ensene eri kwetaaga abantu abakozi bagano nga mu mafuta muva wala tisobola akolayo nze muva wala tisobola akola muki mu mafuta kuba tiri certified bana abana bemuli kubona bali certified amafuta tibenda bantu kufunirayo bubenje dine isomero twenda okwebaza president n'okwebaza abali tukoleire buli mwaka isomero lino nze nti amakuboard eno balitaamu emiliyoni namba eya Trump odi Biden alikuvaako emiliyoni namba eya Trump n'obuwumbi busatu n'emiliyoni 8 tagaano ife nga busoga twandiditoirewo aye ekyobugaiga kyetulina ki itaka kyova obona bulido mbakuba nti mutereke itaka mwidhafu nebinene mwambona nga ndikulwanisa abebudondo ndikulwanisa abawa tuliweeryo muwaayo lyaki buli lwoba neitaka idhafu naki ebinene baba kyabazinga yawaayo eka 25 wantu tyeme ku 10 donkani era olwaleero ndagiire ba opening up bafune eka 15 edindi tudiweeyo okusinga ife okwidde okudiibayiba n'okuditunda tukolemu ekintu ekijja okuyamba Uganda n'okuyamba obusoga muli kulowooza nti abaana abasoga batono naye abasoga babaire mu bangi actually they are the majority ekyokubiri chairman tulina okumwebaza atwala ekintu kino nti bano bano abaire wanoona yabasomeisa bwe yabona nga tene diriba daza yadisasula yoje betaligase kyabazinga gawona ndio pokumaka okuna okuba nti itaka lino ekifo ky'okulizimba ku obuboto tuli wayire liyambe Uganda yona n'obusoga buno ekyo kitwende duzi twabaire mu kooti ngeri abantu 30 bali twala kyabazinga mu kooti mbulu n'olusozi lwayo abasoga timu baako nansoni eri omuntu yabanga kuno olusozi yabawa lukumira lwenda atano na emeka nga bali kuzimba wano olubiri waba eri yali yazaalibwa oba buzo tetakali ligemale ku kyawo kyabazinga kuzira ayi tuli mu kooti tuli kutwala kyabazinga gavumenti opo okuna mu kooti okulemesa Uganda okukolebwa ebintu bino bana tujja kuba bakambwe kintu kibeeta obukambwe bweni imwe abali mu town muno mu Kiidi ntwe twatandika project eno mwankuba ku social media yona nga muva wala itaka kina ekyo timwankuba timwabisoma nga imwe mwena mwabisoma mwibi waitaka akaibi akayaye wano wali omwana kwenzala owange namulalula luya birobi ate nga bino nebiri mu sente ali kwenda kwambala matayi nga muva wala wayambala amatayi ebyo bikakola ndikwenda okubiriza abasoga muleta abaana baimwe bakole ki ate tuleta bulete sebe eriyo obibuuzo ate ife tuli kwenda bino mbuwa bita senior 4 oida testing osobola okwogera ku muluzungu osobola okola okubala ekikuyamba okubita kose eno begano oli musoga asomerewa asobola okujja okufuna ku sente daki eda oiro aye nguli president yali atwere isomero yalita eri oiro abasoga bansobera ojja bakola ku oiro ezena munebazanga tunasobola okulumuka najaye president najaye mama n'abasaba nti isomero libewa busoga ate nasobola okukoba mukama wange kyabazinga yaikiriza ati katuwe yitakabana eka 25 bad value winze ido twabaire meeting bad value winze obuwumbi 10 kalala katoyinza cooperative sa kyatutaireyo actually kyatutaireyo kisingane kye bakatamu ai twataireyo ki itaka ndikwenda abasoga mulwanire itaka lyemmwe republic ndikwenda abasoga mutayikiriza muntu yena yena kuidda kutola ku itaka lya igombola obona obugaiga bwaki bwa busoga tujafuna ebintu bingi biti ni makerena gikobe ebudondo nti woba nga toli kola kyetwenda tuzira itaka litukola ki etukuwa ate tuzira itaka lya bwerere okay dine isomero lida kukyusa obusoga
singa abasoga bakola ki balikozesa. Gwe wayetanga omwibi ntambula nga omuntu wentayire waigulu kuba isomero liriku. Ngulinda nali itaka ngulina linko enti ntunde ku ploti timuli bana bali kusiba bali guza abantu ploti kuno. So tuli kwenda ino kubiriza mwena abasoga ekintu ekigema kuitaka n'obukombe bwaki bwaife ekigaiga waiza abaganda yebali kuba musite tina ekyo batunda kyo kugaiga wala titaka mute ebyapa ku mataka gaimwe mukuma amataka gaimwe sente ediwo madiri mu maiso n'ekibuga kikoze eki bwoli kutunda ekikumi buti baida kuwawe bilioni mu myaka emeka. Kale nikwenda okubebaza olw'okuyida ayenda okubebaza olw'okuwagira isomero lino mwongere okuliwagira kuba ina isomero ikulu ino mpegano chairman ansabye nti mbamalire yeitaka era nkubire kyabazinga nga we yali bawa bali kwenda ataawo ekisaawe k'omupiira bali kujja ataawo basketball court bali kujja kutaawo amayumba g'abasomesa. Intention ya chairman atukulira kufuula isomero lino Polytechnic University emu bweti kyambogo bajonoona yona mwagifuula yaba PhD nganzi mujaji okumaliriza nga lino n'essomero lyonka mu Uganda eriri ku standard nga liriwa Busoga ku itaka lyani erya imwe baba ali baterekera buterekere n'etaka lya baba kyabazinga etaka lyani lya imwe buli mwikiriza abantu okuliba muli kweyiba bene mbona ko itaka ubugembe erigula emitwalo 4 oli akamukona nawaire muvala emitwalo 4 muvala so okutunda itaka emitwalo 4 gensobola okuwa obuwe itaka lya Islam wetukumba kuna itaka tujafuna n'amahoteli wetukuma ebudondo baida kuidda batuwe buli sente gye twenda olaide tukobo nti ife muna tuzira sente awo kujata kuno factory ife tuwe mushe nga twakola ensobi ebifulubi batuwa obusente butono nga titubiddi nga tukali kugezi wala anguli twali tukobye nti aba bakola amasanalaze buli kilowatt gye bafulumya Busoga efuna kulano bere bavu ayi twalu mukatu atolede itaka nze nakulembera ekyo obwongo bukali kuyiguka buki bulungi nalowooza nti nfunye nnyo eka 10 batuwaire milioni maka 16 eka olukaga batuwaire maka milioni 8 otine madivani eka lukaga abawe milioni maka mukubise mu mbone buli eka asasula Busoga sente maka ye mwebuzi nani yali muwa era yena nina ye mukoti era kwa 27 ni mukoti kuwetaka ero nino olitolayo abali bibanga bebikado buli eka mugipangisa sente maka timitwalo nga 25 amadivani agipangisa omutwalo mulala ne13 tagana muvala wa halwana akasada kanindirira ki kakola bire kwa 7 ni mukoti ni madivani atogwa musango njagu wangula awo idinda kwa 7 yes baloya baife badda kubawo Abasoga mwena mutegeere nti buli tutandise olutalo olw'okwiza ki ebyaife twena tusobola obaako ni eko olukagedde ebikado bw'irira eko olukagedde ebikado nga president atuwaire amatrakita buli eko evaamu tani meka ana kubisana okubiseemu olukageddo tani meka ife Abasoga bene tusobola kwerimira bikado ebyo Dr. Madivani yalitwala itaka eryo yalitwala 10,2013 nga bafojinze nga mwami Kiranda amusayiningire ati nikatuukiro wa Busoga Byenfano iri ekalukaga ebifulubi kusaba kwa gole ka clip kaluzungu kandi jakubagana n'omukulu oyo nze munsabire busabye kubanza taida kumpa kasente tienda busente eri neryange lisinga obusente. So what we have to do nga Busoga kusigala walala nga twikiriza mbakulembeze baife kandi tuli baibi ate omwibi omulungi oyibanda oyiba waka nze mbona abaibi Busoga wavere waidaibe Busoga banakuziika wa obe bulungi. We want to thank you for your generosity. In starting this school,
we have not received the law. We have received a gift from the people of Zambia. There is no law. Most of the technical institutes we have built in this country have been built on borrowed money. If not, we have taxed you to build these institutions. We want to thank you, Chair. And I am so proud to be your deputy. So proud. We thank you for your leadership. We thank you for your vision and your able leadership. We want to thank, of course, the chairman of the board. We want to thank the leadership of the school. Ms. Riham, I don't know what to say. Sometimes I wonder. I hope the chairman does not take a decision to take it back, because we still need you here. I hold a PhD in economics, but I can't prepare a car when it breaks down. I can't even fix a valve in my house. The skills I have, every time I go to other countries, I have to be checked again whether I am fit to work for those countries. For you, you have an international certification. I want to assure you, you are going to be better than most of the graduates in these universities. You are going to be better than them. So, Chairman, I want to thank you for the investment. And lastly, I want to thank my king for offering the land and for allowing me to serve on this board. And we want to thank you, Chair. You have made a legacy. That is, I don't want to say, this is my legacy. I was here when this was a bush, the first day you came here, and I'm living my dream. Like my brother, I've been discussing, this is my dream. This is the legacy of my king and the queen. Through you, we have been able to achieve it. May God bless you, Chairman. May God give you your best wishes. And the whole team, and as you go back, may God give you general sense. To the students, go and succeed. There are no jobs for you out there. Go and make your jobs. May God bless you. Thank you very much for the nice one. I wish you a great success in your life. For the parents, thank you very much to be today in your place in the Soka Kingdom. When the story of this beautiful area started, with God, His Highness Sheikh Dr. Sultan Muhammad Al-Qasimi, ruler of Sham, in the orderly chamber, and was a request from President of the Republic of Uganda, Museveni, please, let's select the land and start to build an international polytechnic. We come to this area, we visit many times, and the advice from the president of Soka Kingdom, one of the ideal place